Chaque nuit, je me retrouvais irrésistiblement attiré par la forêt voisine, où l'obscurité semblait murmurer des secrets oubliés. Ce soir-là, l'air était plus froid, et un frisson glacé parcourut ma colonne vertébrale lorsque j'entendis la voix familière de mon frère, disparu depuis des années. « Viens », murmurait-il, sa voix semblant flotter entre les arbres noueux, « j'ai quelque chose à te montrer. » Mon cœur battait la chamade, et malgré la peur qui enserrait ma poitrine, je me laissais guider par ce timbre évanescent qui m'avait tant manqué. La forêt était dense, chaque pas semblait m'enfoncer plus profondément dans une obscurité palpable. Mon frère continuait à me parler, ses paroles énigmatiques résonnant dans ma tête comme une mélodie obsédante. Soudain, les arbres s'écartèrent pour révéler une clairière illuminée par la lueur dansante d'un feu. Autour du brasier, des ombres mouvantes semblaient exécuter un rituel ancien, leurs mouvements envoûtants capturant mon regard. Mon frère me pressait d'approcher, promettant des révélations qui changeraient tout. Alors que je m'avançais, la lumière du feu révéla peu à peu les visages des ombres. Ils étaient étrangement familiers, une accumulation terrifiante de souvenirs refoulés. Ces figures étaient celles de personnes disparues, celles que nous avions perdues au fil des années, toutes réunies ici comme des spectres dans un ballet macabre. Mon frère, désormais visible dans la lueur du feu, tendit la main, m'incitant à rejoindre cette danse funèbre, son regard empreint d'une tristesse infinie et d'une urgence que je ne pouvais ignorer. Dans un instant de lucidité, je compris l'horrible vérité, ce n'était pas seulement un appel de l'au-delà, mais une invitation à ne jamais revenir. La clairière n'était pas un sanctuaire, mais un piège où les vivants se mêlaient aux morts. Je reculais, luttant contre une force invisible qui cherchait à m'engloutir. Avec une volonté désespérée, je me détournai et courus vers la sécurité des lumières de la ville, laissant derrière moi la voix de mon frère qui s'estompait, son appel pressant se muant en un écho lointain.